Usiku wa leo rihundu ya shwabaha shauhadisi dasina raisi jimla wahe lekungumanyo la sente haruma ya mahadisi ikaodo ya jirio haruma ya actuality politiki luhunu Komoro. Kwezi bwana raisi wahe sente kalima la handani rijuanza riunike umbongozi ili bushirie wana nsi kao mwaridunga wa haruma page ya Facebook ya hatu ya Alfajiri itumi Ramadhan. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادرين ومبكر مرحبا. لوكايا فرصة إنه فرصة الهام. كمان ده المحبة ريبوشرية وكمور وريو هنداني نانو وريو هنزي وبوشرية توميا خير كملابت وجهو ري لنا ومبا ميزمغو يوكايا ميزمغر نيكي إقبال وهرما يزوكاو نورفانياو وهرما شيء بدشينو وكاو ديو hasonse pia nyamilia harma wakati huu wange miezi ngwari nikakabuli kama miezi ngwa benze handani yatowe wadi hunu zabidi yatowe zembizi do harma nsiyinu maksusu harma zezi wakawo ndo vuilo harma nsiyinu miezi ngwari nike wa Komori nane maislamu pia wanike maisha mema hombini yani kama benze ya jarre khemu waja huwa katarjuma suid izo ndizo rajo tekeleza handani ha bushro la khair له وكمور لما يسلموا pia marhaba. Kwezi bwana raisi hasuala la handari doto sana role sokana haruma wakatika o yensi remeshe hanani dunia kamili remeshe haruma wadi kao wankan gambishao yankiba sante zengozo tipia zilaziwa hambazo tipia halafu kanza rijue institutions ontipi ya zijitamka zijiamwa hena mwanadamu hajiamwa ama huu ngabotora moka likungumanyo la opposition haude sente hata basa kwa jatoa communique au kwa jafanya hata geste ndio fasiri namna je baiza sababisha zeno ngozino hindi mdano kaya wa mali sukala hilo zondoshina na mbele kaya hamande haludu wao zenao za matangazo ngizo zinji wange jumkini heke mroboko habaizo kajadu ngai hoboko lora ngole sha mimi waminga mchokaya zaidi ya kadondaru tijitamkor mu sualali ezabili ngamdo mfano ya kaya l'ancien ministre Moustapha Setche a d'exprimer ngamjoka Dr Karihila hansi hakia sen kadombili ata tione déclaration ya muso ya towa juzi kuso ze nauza kuso ya transport et tout ngabo mwana nyasi Dr Archimède ngabo wajao le vice-président c'est de l'Arifu wandwa pia mwana nyasi razida wandwa pia ngwa jitonkao harmali sukaladino bimana ya ukaya lengwa sisi ngarakubaliyo ngarambao ya ukaya linsi suala la siasa dinu suala la honono wa ho wakazi hujindifwa hao sha haini mzimanda singu towo mzangu hai mathalan ndo wakati wakao onakaonesa zihazma za kaulati muzirengwa wakati hiyo nando mbayo se frontiere mtukaya sotsipi ya rishemeza uharmale jilo nando wajau no habili ishokokao ndo serikali wehansi wajiwarumi uharmazira ngozinu bengwa juzuwa ramba ukagwa una miliari nzima wanusu rutujo mahaleli yo rutujo zo wafanyao she muhimu ndoka ngashemezao harmazi nzazo pia wange yabo izonjwa madukaya juzi baada ya Mustafa Setche hii hazitekeleza ya ukaya hajotsaha lesuala la husu et transport en commun yani ze taxi ni nao za pashi hao wazima wandoa bunguze shesabisha wanadamu hatia mfano ya ukaya yeye hajuhutaji ya ukaya kawandoa bunguza shawandu watie namna ya ukaya emazofera wa hunde ndongo ya ulibiabo harenga mfano wa husu ya assurance ya ukaya iyo serikali wajujua wa hadisi au mazamani walo netsile wao zamvuza hao wajujua wa hadisi leze agence d'assurance wa hunde namna ya ukaya baoze agence hizo zisaidie wando walone magari yao ze taxi ne ze bus iliba washinde wajoka shila wapuzao shaba ngwa unambendo wasedi upande ula mwana nyasi kama Dr Karihila zobaye yaonesa haonesa uka ngela zimo wandu wao wapuwe mafura ili wasaidie zozo pia
wandu walo kinyume nezi wandu wanao ne yezi gushavuzini kwa tekeleza uzafikira zao evangezo njua manduka ujoka ya kajeishia abakajeshi hora rungulea gamosheluka mwananyasi Dr. Archimed wahaonesa utayarifu wa hele chama bokao ndo chama lahe yaonesa ukaya wandu wao hawenjiri jua ukaya wao majeune cadre bokao wenji ngwafanyo emisomo wangu wasomesao hamwe Université Comore haonesa utayarifu hao ya ukawasaidie uharma izo watu kabla timu tufanyishie hama leo nga mjoka mongoni mwezi ngo zilo tarwamo uharma emiji hatonse pia de javel yorumia okaya miminga mtsorenga mfano ebanu leo mjama nsujini harma usiku ngaruma orete ngabiza javel ema pesa ungalaunda hu ebonge mimi tishia haundo tsimdungu Dr. Archimed yakawonesa uskitifu oho wana bokao ndo wana wahe le chamalahe bokao wenji leo ngo ajihundao harumazela joli wafungwa hasababu yokaya nsujua izobukao le ungwa wareprocheo chambe tsokale wa Archimedaka kandida habungwa etc. Ebonge izo haone so taarifa ka wana hamada wao watu saidia ndongo za kaya leo ensipu hanena na kafahama dalili ebonge yabo nga mzanuka ya sonsipi ya haini mndu ngusami yatekeleze umtsambo hai mwananyasi larifu haonesa izobukao do yatsahao uharma zensi mbali na mbali maksus zensi majirani uharma msanda watu kabla azimu wasaidiensi hatu harma zrungosini ebonge yabo mimi ngamdhanukaya sisi ngarta sana ortekeleze lifunfura hatu izorjo hamba dukai harma lifunfuri ekara mbali nti suala la siasa linu suala la utobibu ngabo ikayo shama tobibu shiloya haba hatimbi kartu we shawarongo eurongo docteur abo ka kwezi docteur nusukungu tsamba no rejoindre kubaliano kaya juziti zamba kaya ekaleo ulone comité scientifique haonoma sula haya ukayanga bonongo mwinyi aundu fulani ndo kinyumenezi inu wako gujojo zifanya mbabi yo kartina taraduli gujojo ripara na ripara garjohe sha ebtsujori para rende doktori msedie ukakartujo osomanda hubi nge na tro siasa ne kembali siasa ne retsibula woyani kiwazo ndo wondo radio hanza leo wajeleze tishia leo mwananyasi Dr. Jimmy harmon seuda akarongo zowananya na tobi bwalo harmati ndo opposition akawoneza letwara mo la kwanu wahara urengaza za manasaha watula uha hata na wanunchujo kale swele ngal joguja shaminga msuhamba ukarangosu kwa jana wakazi wala lo harma ensayinu yaula warangutsa ndamjinu huya tsujina tarasuli sema kuuni izora one jana ngarjuzi sawa karsujo ndo tina shara kubo tasatar waswili wakatandwa fungwa o ambulance mtu hanusi hai ronge mimi ngamzanuka yao harmoni sualadin lazima bake ubenifu haku mrungu wono enamna bokao walone etsi harmoni sualena namna waloni lo yaukaya ketu lazimu bake wakati tukayonti le sualalinu lijuka penufu woskitifu namna bokoti jusubute na meukaya eba yoti ni chunga za wa saba uamba eba nunga mrezu yore tifenja uzabari ndo mwamba kabatima ilezo ngo wono mandi harina bawo zokweli sha bengo jusi bala wa kirtasi yoka magarwa bunguzo wandu shakwaje bunguza emani watu bunguza bunguzo walo arme dro monti toka no juwa kaleo o bane maraia ngwarangalia ndo tsondo arme jamaa nekeyo njema nekeyo mbishati jizi hasibabu ndi batike mruto ndunga ambo kama ndo ba mwingu dohe ngabo nganzo kubelenuka banu maraia kwa rangali yao
angalia wa hunduka yani banu wende ongo choraba ukaje mwanendo dako ni ubaliwa nele fijo na ndini wala wafateni wala kwa jango orabate mwanendo dako yabo ongo twanga le onga rona baba no walo sacrifier de jeshi hatu wana hatu wana jeshi wana nyasi walo harmasa kamilite walo magendarme no walo harmadi garwona wakati waruma wende wasie wando tusali jamaa yabale garingal besondo 20 hai bali balon siri ndo kuchamba baloni belamvu Mwenga mimi ngamzanukaya wandu walone etsi lesu alalinu wandu wakablazi mwambi ukaya kwa jali ngene mnalali walirengo nai sababu hididi ambese kwa tsina hajano wakumuru garishi yao zema hiti zila waweni usiku na hapo nasumambo kazo problem za problem za respiration baba nule o dengi ngalzungu hujali zingare mdozi fuba hata mdoke kaju respira ndata yala huko duniani wa ala na honso no kwa manda yizo vanu ulo mziro hundi doka wana adamu wa roha tabango atuko meloni hatu wa hoso riwa kome rifanya zana ngozo tsipi mke mimi ngamzanuka yaka mi ngabo hara hormone supela ndodo okaya nyezi mune jandiye ike rahabu wa tsambangilo Mwenyezi Mungu aje ile kaiti kama Mwenyezi Mungu avenze itikenga boza bandaya babo bondo bantu batu sisi batu oroho itungo hamboka kama ngabo za bondaziwa esibonda za barindi ni ekanga boza bondazi bonda hata le ongo won kabo media étranger le worte shao le ongo ambao kaya aboma hala watu fumbulo ndongo yo ihoko morona koreduno hendi ndumala uloma dictateur amambe sengo atoka hifuma mimi ngamzanukaya alalinu na lerejei ondalone zezo manezi daula wazirenga ezenvu wazirenga shawa jukaya utsini mwa hizo ngabo wakomorwa wangaliao keti haki ukali umro alofanya mzaha ka ejosivane ndi arenga mafurada ejosivane ndi ala kulli hadi hizo tungo bokao gazimero joka gazila tsao ila namna ya ukamkomoria hifadhi na si kabla lazima hifadhi hawinchi amange kwezi Mwenyezi Mungu tuwasaidie kama Mwenyezi Mungu swala la dili hapo lo haruma ye le swala la husu ye zimezwiri ikao dozarengwa wanunga kritike haku wanunga onesoka ya zimezwiri zila zirengwa hau zero yeba nyinyi na hunungwa mboka ya kabati corona inu dengi madema mna wazone sayabo henu siku ngabambula wao bilasi heya esiha ngabo parhano kanga wandu hafa iba ujufasiri ndini namna je hujonesa jujamwa namna je unesirikali ngambo kabati dengi kabati corona ayo ngabo dengi kabati corona na hunu kuvrufezi fanyiwe masihu iba ujojamwa namna je yo dio namba kaya wandu bukao hata bisezo wafanyao kwa tuzijua kwa tuzitamini ukaya msujua ikufrofu ya 20 heures iyo ngiyo na faida hidini haruma nongo amadezi swami kabana kufrofu haruma zo nongo bukao le wondo msona kaya zonda silazim kawo yensi le pichabi donc kaya hata ila dictature politique iliyo ganzo ibaliwa tena haruma unono wanadamu ganzo ibaliwa haruma zango zote pia bali banu ekale wonga wana dictature haruma mweshi watu haruma siasa hens haruma ibaliwa ala kulli hali ngaba no koko zoka zelezia mimi tujua ya couvre-feu fatu ya couvre-feu na ndongo za wadi usumpi yao banu wafanyo confinement na yongo elo muhimu ndoka gomtsana ndo lazima zubuli shabungwa hivenze emasihu haruma mwezi wa Ramadhani wanje mwalala nge minga mzanukaya msone fida hayo haruma mwezi wa ndawti mbesenga bazundwachi yalo nizo wetswani nizo jonda zibi mbese yanzo ya ndi komdu tsone sokaya banu yensi otsipia haivere haruma banu ali yondoka heni banu asila kide ebonge yaba mbese yezo ndizo kanzone se fasile okaya banu zanongozine ni ujokablala umlazonda ami ujokamjua umjusona ami ebonge yondizo kanza mbese yabonese yondi fasila haikuvrofe shanso aminu kaya ngiona msaada utsoka yonso harma wali hamama de halu hama sisi ngari shangao okaya bungwa hibenze wakatramba okaya wadika utsi norudi rambilwa okaya
ngelazimo mjemo ndani ya partir ya 20 hauta hawadi utene shendu shitsiyonga shene yauje shendu shitsiyonga shene yauje so ndisora hamba kavanu joka masula oraja oka amtsombe zemezure za sikarna ujore mamezuri ya ukaya oranzo ezinje zifanyishihe aweza hambwa ekazo saidia karna ujore zini wangena ritsombe ndo pando ondo swadi mimi ngamzanuke joka masula eka wanatu wanashi watu wananyasi majishi masulu harmwe misihiri rogo mbili nganzo ziparia zandani msinjo msiline kabwa nono ala kuli hali sifanyishi ezabili kairiho eleza hanubiha le mieux c'est de convaincre et non de vaincre haukawa wambiha bala balanga bwa tumparisa ujohinate nengebo hajabala huimiho eleza yauka ranuri rumar jerma mbeni dongo kaza kairim ziya zrongosin au kairim mfenye na fulani mbese shuka mesla shikale wonge lazimu ejo parsi wale moshe boko ya belwa ya behomde nende ya heso se poto ya rwa zetijindi ala kuli hali c'est pas comme ça yo sile namna lazimu oka mara hii anganzo welesiwa nekawelesiwa wohelewa ekawa tartibishwa utartibishia ijoka na feda zaidi susan bomrengo nafasi yakaya leonga mondo hata mwasulu mahala ukulu wadi nga mimi ndajina bukaya ichitutso ngeza wadi unu ripuhane nuo haweji de maile society sindeze mfu okaza mfungizovanu zijohonea ngizovanu zijuru mishia shanga botsojo mona mangeula watsumona boyatswelewa ujofanya na ifanya ngijonda tewa switi Mungkin masula handenge ngwele so wanwa fano le wondi so rahaba evanu rongoza usema gari uloni mna taxi onzo ba hizo wanwa uloni ne bus ile ngondo wa mombe ukayandia double mask na hula javel iyo mpsayo kuli hadi gesi erole hesel kalihindi wamba gauna 1 milliard 500 million misaada haja balona misaada ya mali za waswidi walone ya hekene tibura tujwa ya mahala ya rumishiha ya lo ya bupia gema diyo mane turumiro hindini lewe ya rumishiwa kazi tazimari benguliwa hoka ekaze mali zongizo zurumiro wananyeswa lo Dar es Salaam le worsar wasuli mruwa fukari ya safari ondo ala lomunzia leo ngwishio emagari ngauzia niho ganzo yo ni mrole maske ni mro ya hule javeli yandu kwa bukawo wajo ukaya zonda okage la demo bake mbaindu ya kompanya wandu ikangara rengawo izo mwana nyasi ministre Mustafa Hamba ya ukana mangalie emezimira ruini awe meziminei saidi ne walona dene tsombo kaya ndudu demande ya ukarmo meziminei ya tsilive dene inyema namtsona mwa unwa lone za sunansi za hema gariyo poko zo sunansi poko ngaziliba ushuru harmede esirkani isi jokanjiro bena ho ushuru di waula okale ushuru la mwendemo usamihi mfano numu mkubali ukae uonwa lona wafanyo transport ya jokemezi miraru inu hasamihie ya sunansi ya hawa bahewola hashindi haile waka bona samihilwa na ndibunguza shesa wandu na mbali bunguza babanga minambanu kuna ranaji ya bona sami hilo na nule mnabati wa javela mnabati ndi niteho garani amzanukezo zuzu kama sula narangalezo karhila ham na nirangaleza hema fura yo solution chikale wonga tsungo hamba kaya venu sura hamba ngarfanya amzanuka yayo kaitsina masula munge mimi ngamreje na mbukaya le tora mongilo reonez lumo zindoni reonez liyo harma zekishe zolivia reono ezilo harmozi biro za serikali zote pia kabati manongo bokao lewo ngewone sawa bokao ngwarenga uhadhari hawa lewo bonge abondo bano loni litoramo sha nsoka wandoka wandwa lo harmane bavulinura musiku waja zero hongizo hule haukaya enia kahushia emagari ya kausano hea aboko ya johamba wandu zangu lo harmo mji watu wasema kuni
pokao leo hata zema kartu ya maski ya jabo amjoka kwa jabo shwa hata kartu zima oto jihifadhi joka ngutsengelo harma le bavuilo hauka abo après tout la pitalo bano liyo abo sirlo ne mazamba himo ngabo walo nezo ngo kasujua ngabo zo ngo kaza za maisha pokao ni mwanade mungu nizo munge abo ikabla de mkele unga kuhifadhi ngo hata joka ndo wasuilo wakati pokao Mwenyezi Mungu jorejea ike wakati huo bizuza leo taradudi hauka zanalize tufanyishiha zanango pia tufanyishiha bala we taradudi ukawadi mkautakami ngabeta izo ni sura jo yizi ni karibu ngonge yabo mimi ngamtejei mwambe mkaka sisi nga tunatoramo ya kale sukala lino wandu walone ne Dauda walirenge siasa walifanyilao kampani wafanyo hamabanu lisu ala kaole wo hamabane kale wo hajuharwa makarito ya indungu zungulo nao ni kawandu hamabalange na ngo yafanya ano sambo kanda kuli hadi kuna ujo kale wo hujuhamo zungulo harumwezi si wane miji ne mabafu ne deni bati bala maske za tolo ni lobi ni jakma savitiko joka lazima kele wo hujuha no msana de wahe wahiz Daula uroli yawe maraia uharumina mna yoshinda wajifa ngeyo izura tokari jiwa ngeri wono banongo bukamu bafanya minga mjoni kamfano hambe ukaya rahansu amin janati shi ya mshanga mahazamba ya ukaya le toramonga sina mwezi mili ya kabila mwezi wa kamili rangosu kwenda wamba wa tarisha la pitalia sana bahijana hambe ukaya zende zundi hokata zanongo zakazifanywa kwa watu manungu ya funshi ya hoko ya tuhambukale unga ramloka ya leo wananyesu wa Dar es Salaam nuskori tuhambukale ya ngwandu wa konfine wa mahali asibabu ndi bisaka watibahindo so leza kweli hoka huwa jahunu wala ula wa jahunu waka konfine wa rambilo kata zimali zo zinje zikawli wani union domiki ngabo leo kanza juzi se zemili resulu yabo mchujo sule hato hapo disfanyiro mwendini chujo kama ngabo foto so niyo eto kanza jaro mimi kwa Mwenyezi Mungu ajaenda emali hahe mahemala hetsi ni oti pia itwenda rimo foto ebonge mbona jaleke man ngabo foto sija jazuru milo yabo kambwa abolo rumale ala lahi su umhe wa hezebei no mpando wa hezebei mwezi wa tsumu kanza rijue bwana rais aukaya leo wala wandu waloshindo lingwa lilao rowahu zao ngwa lilao na hunu tena wala wandu kao ngwafanyao dingoli mabano ngwafanywa na biashara wa uzambabiza zindu aje waja watola tena eba ngufikiru kanu wakati wa urenga mezuri hamada zinu haruma wakati nziro hamada unu ilo ni swala la ndani ilo swala la vilir kanzari uronese ukaya eno wakati coordinateur national haruma wade unu ngujeno sokane ma partenaire wa hatu ngwa opre wa compagnie jauna ja na hunu COI watoma pesa ya toma shashi FMI watoma pesa toma shashi eba tsina ujofiki ufasiri namna je makalima ya waziri nane ze mesure za rengo haruma wala ndo kawa uzao bazendo ushindo izonto ambia handani harmoni sana vanu joseph kivio kanga bamdo ya oneso parmi les pasteurs za mbusa l'agriculture ronge amosholo wakati wa ile kafala kenet so harmole bavu bokao miu nenda harmo mazamba siparo hunda wandu wakamjua mazungani wezungulia simuzi sokai hunu zabarinde abandirumwa rangalie zamenyeho harmo le bavula le tsunzuli inori wane zamenyeha mane serikali ngwado kasidi rijanga sina muda wa miezi milivan mira tubahatisha mzima harmo ndorlo majirani sambaye bano msaada mo uja ambao msaada uja ni mrakauni kwa magobo mararu ya Trump yani awezo ngamonzo na mkanzo wa siasa batu jambo kabala mnyingu ngudo yes amambo hizo mimi ningeshiyo harmale bafu zonde za miliari tano zambo kaya zija sisidie wando hekeneti roge mimi wana bokaho ndo magobo mararu ya Trump yonde bendu ya nikiwayo yaba meshado kaka kama mimi shake maziro sababu hivi vanu meshoka maziro kaisha kulengisho kashit leo kabati politique réelle
harmo agriculture sisamba juzi ya kayo yone sahai ekaja na rikana yezi ya mercenary ya bobdenar bada assembly ni kabli senga zijani masiwa ikauvahiza donga pomruno netsi lumda mahakume no mweja omwezi wame le 26 mai ijao mau dans un mois ufanye mahakume no mweja rakugera isi harmo etsi ufanye mfukari handani inuma hamine yo mahakume no mweja kacha paroshi ndo fanya politiki ya usaidia enamne raya tuhuna bendu yake yawe meshajoka kakamiji harma mahamengo minal mitsanuya ya independence abo harenge nusu harenge mahakumeno moja madab dollar nge kumeno moja kumena mili kabuli unga nzola mbukaya ye meshajoka kakamezroje hakalewo ndi maji ajosedwa sholima ajoni kwa showala ajosedwa namna yote zote pia kazi abangela dima maisha yake maziro harmoni mnadi ekari jazima ndo ukayale wobu ngwa hibenze washashi wa limao wa hundao na zeta zakaya bungwa hibenze zibingi zero shawaja ozi de namna zero demandingo inchi mimi ngamdano kaya karsina shawire katzima galadimo za kweli waparehane mazwa mana wadawla wajohele wakensi inu ngiona kiasi ya urilela paulozi ngiona kiasi ya urilela hadima hauka rikana shirika la ulozi la ndisabana lijal kazwa kifu wakati mimi ndone za zamana mido nasaidia umwengonzi wale shirika la ulozi uharmo bana kondo liyo wakati wale shirika la ulozi liyo kamwesheleo ya ukaya ekaya kike jaka ya waswili rali majana maili sisa mudihara almajana mara leo kilo ya fingira almajana manani ikahu iwono na waswili 5000 wananyaswa kwa harmale shirika la ulozi liyo au yafanya juma hata juma akawasuli zimengo fukari wanda zimengo mina mfumo mzima yode bendu yeye yakamsiwa roge ya hoba katoma ya himluzi baka toma ya himfumo ya bodo kale shirika lika harmo mandoni le holi jale kazwaki libado batsina shawuri jiboti rijwa wakaya uharme mala hoboko ya hundana na akalunga rimba hizo hakuntike na majini yabo tajiri ngotuka leo hormaiz amdanukaya uambo emergency tujanza ndi wawo zisoka ebala ngwene wawe fasiria emergency haumru honombo bahanu akahisoma shika hailewe fasiria emergency womjitosho rangu wa manada muhesha uleshae nono wahahe nomsomo nezano kukaza kaza orloya Luomba Mungu Mwenyezi Mungu arebe mazomena wao kama Mwenyezi Mungu avenza izo sisi rambao ya ukaya karja kubali enamne emruo ya kansira rijotsaha baji uhaki wa mazomana wankatsombo kampakeke ndasi chezo rombao ndukaya ensine kena wandu waswarifu uhaki wao bambe senge mru wongeye hatuishilizo kumurumya sharangu yeye lingono kaya hakansi hamfuzai na ikudisha mwihansi ubungwa hibenze utufanyezo yanzao utufanye namna bakaundo ya masulaha sha Mwenyezi Mungu ujorni bakabule kama Mwenyezi Mungu abenze baza duanga zombo kwanza ni albayao mpango kanza hadali ujurone se strategia hanyu nyinyi baada ya zilungwezo zonti pia ngamziremao ya ukaya mjuanza zifanywa namna fulani eba strategy ndini nyinyi union de l'opposition ujilia SNT ma juu Tanzania urudise na urone sokaya wanungwa shukuru yao kabisa haukaya eduani serikali wale warevai harmaya ze mesures za usu ze maduhuli ya njia au hunu komori hausahilisha wanadamu surtout hamado mwezi hunu enumri ya shidi ya hunde bahindu yale
30% harumwe duani isisiwa wandu wengi ngwashukuru yao warema ukotsi eba kardo anzari tsanganye masuala yayo mjoro ne sandungo hindini la playa hanyu haritse na ndonese utamke haromaze ze hadisi zayo tarango harumwe question etwani okaya na sopa ilmu fanya za mwenda ekangwa mwe wandu warema ukotsi zonda ambesewa undu walu harmaze bio Jatkanza uniambie emba hindu leo hoshindoni yapoa ende sukari ende ngano ende mafura ende hindi kavats mba hindu yapoa sha zenjeza shakashivina majana mani ngizo zilizili Edo manado. Hizo na kaanza na menu kahindi Kazana bukaya bana uvamana na msomo na experience ilazimu zilolo dana uharmui namna mra lazima atekelezwe manza ngamrengo yakaya ngazi mahamada ida yapua ushuru uharmale da zirumilo makatimeji mdanukaya Keja kabla ya mweke za nyushuru mengomera ruzela zipu. Oharmwe omlango wa utoibidwa. Yani hulala dwa. Rijo zipuwa. Shari jo zipuwa. Wakati wako hesari ngende hula magazin. Hahuzu hebe ya kazi ziwaka. Wolona hindu. Shilora alishihu. Jana mara. Uzema jana mfukari. Kunu wandu wachona zindu hunuma komersa, wandu walu harmwe sabu shanukume, wandu shirini bukongo harmwe, mdo shindaje na sukari, na ziwana je wandu watulia nao. Wange ho shinda rutuka, wandu leo mfano komersa fulani, hajana konteneri 10 za sukari. Galazimwe sukarinu ukawuza rashuna majana matsana. Ganzopwe mafungu mengomera ruya. Abongo joyuza mathalani shuhina majana maini. Baso wakati ya wasule magazi. Auze brigadiers lo harmwe mabafu wajushinda suive wala bazaze mkuu rampulieze indinizida wakati ula ngartu mfanyile sheki rimreje zo trésor rendera mwambioka enda warenge 30% hukuda yani awesa ila haihundu shaula baheula wala baza wala commerçant wala raia hahundu kaja dhulumi ukaba verifier ya ukandiso wala commerçant wala mruloni cheka leo e contrôler hadu harma ofo riwabula waja mo dahubi waja bala eni mru harude husu harma la beila buyo yebala wala mru ulohonzi ani hula yemba nongo ya hinonde katsina nongo bukanzo mungi abo kwezi sikanzande je na mbukaya izomo ngoni mwaula mavukaya zezo amana walonizo kwa tutso kanti wajuzi sakaiba no zezo amana zinu garduzi tekelezana mnaje ile mara yao kende fano mungo ya bibi Pando wahusu za janibu za opposition. Jibalio harmo wade unu galadmo sifa. Esa handani da sisi wasi. Galadmo sisi wasi rijibalio. Pamonao pa makansi yabo ne distance iloni. Kechu lazimu eni bahanu tokangami galadmo no se example. Hoko banu liyo, o bahanu fulani liyo, o bahanu eni omondo wa hatu wo no komondo exemplaire. Ono mondo wa handani. Wabili na rikewa harmo msaada usaidia haini fikira njema ya ushinda iziyo wade unu utihonde harmo wakazi yararu dokwelezo wakazi harmo enamna wakabladhimu washinde wajibali harmo zimu ihondo msaada wa handana kabladhimu kemu shanga mjua ukaya unu msaada wakao sadunga hapo nduka hiyo nongo ya hei nafsa heli mlu ujoshinda ujosaidia kama ujoseda mjini kama ujoseda bafu kama ujoseda isiyo Joshinda ya roho msaada ya warma izo mkaundu ya lazimora waka izo na hambi ya kumfano hebanu lewo womji walona na shafegi harmo siku ngwarumao taningabiza jave warumao litringabiza jave ewa ni kama pisana ongea hapo kwezi sikaanzande je ndio kaya mimi harmo sukaladino urahare jazia ngabo wandokao sikaanzani wanike shabaha au ni wakuraje si wono usiku mongoni usiku
hatu alo harma unu hadwamba PNAC Ecofarma kwa harma fikira ya ufikiri ya ukaibanu dalo hindinde la tushinda difai wakumu ebangenga mwasaidiyo harma fikira niwambe ukaya ngarumba Mwenyezi Mungu wahondane nezi tufayo wakumura aukezi tufayo na ndubu kao ngashijuri fai harma zunguza hatu uharumwe namna tushinda manga mimi ngamwankuraje uharumwe semba leo kawo ngarizo nombe Mwenyezi Mungu washiliwa wasulika Mwenyezi Mungu abunga mwandu watohamba ukaya abambe seenga wanu sisi amtuhamba ukamimi binafsi leo ekale dengilo linsi jani unifaira hana komprime manga yo nokombo kawo lewe ni mngu Yesu nguza yani emajani ya nyadombo na mkinini na hindenia piwa yo unifaira hana katsili tsili paracetamol ngabo mimi ngamzanukaya wana hatu alo harmaze jawe kawo mimi ngamwafanyiro confiance ukeza kweli wana mabanu ensingiona shautsongeza endeleso ukaminga aminuka uharmaze tsizi lo harmo dunai zilona diplomo zinchi zilo harmo dina besere kuma ukanso aminuka ngabo university ya dunia itsona mwana mkomori isome bana ngarona ukawenji kwa fanyo hazu harmaze domenizo zotsipia wange ketsina nugwe katsuloka na wanikiwa mfu wanikwaze mwenye wanikwena nofanyazi ngabo hamusuluka kairi le docteur politique ya sunzuhe ya bulie wenyeze nongo warambiye warudi wawanike nafasi ya usubuti wa ngo banga mzanuko banwa liyo hamango ujosi wandwa siasa kwa tungodo shangaziwa wamba ukayaba nuleunga kutoka husisa jawa kutoka weza jawa wange wa wahara watu subutu rongo abazo na tuambia wananyasi wa loharma et comité scientifique le juku mwana huwa kumarungu loharma suzai wananyasi Dr. Fazwili kunikoza manaziro aunga harma za manaziro oka sonti pia ngar kushilia sonti pia ngar pangalia bal eni ujohamba ndozo jobuka ebonke ganzo jokazo za manolo niso ekahwamba ukaya wade unuka wutsi abo kuranza mana uharma za mana hukumu ekahuta mkuha mono ndoko kadhaa abo baho kaboneza ajiri bukao Mwenyezi Mungu tunika na zamani Mwenyezi Mungu bonge zonjo wasiasa mbali woma udungu shawe ndoko kuna mtu hamba kaya balatika hamba siasa shango jo uzisi waka haziwa soba nga maarifolo nao eze do manolo nizo istahiki udamba ngo hamande zila au ke justahiki bonge ngamzanukaya ezateleze lisoni mesasinji ukanga monao ya ukaya lewo kabo mwiso ya mdondea hukumlo iso yafanya kabo mwiso ya mdondea usisozo yafanya bonge hapo tukwezi tikazana mbe ukaya kaire mwananyasi doktor ya rengezo wa manaza hasi hau wolezo wa komoro harmoni na mnezo wakala mwafanya ya rengezo wa manaza hahe hau para haini mtimandasi so harmonizo jokabla mwafanya iso niso na jo kamilisha marhaba